Anŭn mông anai bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing tơlơi mơnit anai mơi hmâo mơnit mông kiăng pơdŏng hăng tơlơi yet lĕ ruă ruê dŏ ayŏng adơi mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Mơi kiăng mơthưr kơ tui duah tơña kơ bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn pap ñe ayŏng mông anai pơkrŏng ih pĭt yơh hŏ. Yua anŭn kiăng tơña ih biă, tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta kơ mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi arăng črông sai mrô sa kơ tơbiă đuaĭ kơ ană ƀuôn sang ta mơ̆ng anih anai. Pơ tơlơi dua lĕ hiư̆m pă lĕ ană ƀuôn sang ta pơ ih anŭn ñu hmâo tơlơi gum gôp hur har mơ̆ hă. Tŭ jum kơ ană ƀuôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ih ƀuh. Tơlơi arăng črông sai kơ rah, ƀing kơ rah ană plơi pla ta dŏ pơ Thái Lan dih. Arăng črông sai, kơnuk kơna Mi črông sai kơ, wơ̆t mơ̆ng Yuan črông sai, čang djru ană, kơ rah, čang djru ană Jrai ƀai, yua dah čang djru ană, kơ rah mơnuih Việt Nam, mơ̆ng Việt Nam, rai pơ čar kơ hĭ, tač rơngiao. Tơma Jrai ta anai, kâo ƀuh sơnăn ôh ñu djru ƀôdah ƀu djru. Ñu năng ai ƀu hmâo hlơi ôh mơ̆ng pran jua gum djru. Tơdah ană Jrai ƀai ta jing thâo mă bruă. Ñu dưi rơma năm čô, ñu dưi rơma năm čô, ƀôdah 10 čô, ñu mă sa čô plai lĕ mơ̆n. Ăt Mi ñu dưi ƀuh, dưi ƀuh ană mơnuih ta gir mă bruă. Tơdah ană 1000 čô mơ̆ng Thái Lan dih, đĕ ră pơ anai. Yua dah yua kơ prăk kăk kơnuk kơna Mi leh Yuan đôč. Ƀơ. Prăk ană Jrai ƀai ta ƀu hmâo, ƀơ, ta 10.000 čô, samơ̆ ƀu hmâo sa prăk mơ̆ng anŭn, ƀơ dah. Tui anŭn mơ̆n kơ ñu, hiư̆m pă hlơi, hlơi pô mă bruă, hlơi pô djru, hlơi tơ ngŏ ƀơ. Yuan jing djru. Ta ƀu hmâo djru kơ Yuan ñu năng ta ƀu hiam, Mi ñu năng ta kơ hiam lơi. Yua ta ƀu thâo bruă, ƀơ. Ta hơnơ̆ng sa tơlơi keh koh đôč, ƀơ. Tui anŭn hă. Tơdah ta ƀu hmâo prăk lô, ta khŏm, ƀơ, khŏm hmâo kơ sang adai, ƀơ. Rĭm sang adai, sa čô mơnuih plai plai, ƀơ, dah. Anŭn hă. Anŭn yơh. Anŭn ta djru prăk brơi arăng rai, dah hmâo anŭn hă, brơi arăng rai. Ƀôdah ta djru prăk brơi kơnuk kơna Mi, kơnuk kơna Mi ba rai pơ anai, ƀơ tơ hmâo anŭn hă. Anŭn, ƀing truh pơ anai ta čang wai lăng, wai lăng yơh, tơ hmâo anŭn, tơdah ta anăm wai lăng. Nao wai lăng yơh jing Jrai ƀai ta ñu ƀu čang ôh wai lăng, tơ hmâo anŭn hă. Wai lăng ñu ră ñu ôh prăk kăk anai, nao sang jrao anai, sang jrao dih, ƀơ. Rơngiă mông, dah rơngiă prăk kăk yơh dôm tuh mơ̆, dôm tuh ƀơ mơ̆, dôm tuh mơ̆. Yua dah yap tuh yơh. Anŭn hă. Hiư̆m tơ hmâo prăk kơ. Anŭn ƀơ dah. Anŭn gah anai, gơñu ƀu khĭn ƀơ. Anŭn hă. Anŭn gơñu ƀu hmâo pơdơ̆ng ôh, yua dah anai Yuan gir mă bruă ƀơ. Čang djru ta. Ƀơi anŭn kơ ră anai, kơ ñu ră anai, kơ ñu ră abih Yuan, abih ră abih Yuan ƀơ. Tal rơpuk kơ ñu djru, ƀơ ñu hmâo djru lĕ, tơ hmâo anŭn hă. Jơ tơlơi anŭn kâo mĭn tui anŭn, ñu ka hmâo hlơi khĭn djru. Leh mơ̆ ayŏng, yua anŭn bơni Ơi Adai, leh bơni abih bang ayŏng adơi ta kơnang yua lĕ Ơi Adai lu, kiăng met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ čar tač rơngiao pơ ih anŭn. Kiăng hmâo pran jua hur har thâo kơnang yua lĕ Ơi Adai lu. Leh hmâo pran jua gôp kơ ană ƀuôn sang ta. Anăm brơi ôh Yuan ñu mưč kơ ta, anăm brơi ôh Mi ñu lăng ta ƀu thâo hmâo tơlơi khăp. Yua anŭn tơlơi anai sa tơlơi yôm yơh pơ ih truh pơ ih Ơi Adai tat ƀing ih pơ ih tơlơi ñu kiăng kơ ta djru kơ ană ƀuôn sang. Lĕ Ơi Adai tat mơi truh pơ Thái anai lĕ ñu kiăng mơthưr kơ ană tring. Yua anŭn anai ră anai hrơi arăng tơ mă bruă Ơi Adai hrŏm tưh pran jua ră anai. Tơdah ta ƀu ngă anŭn hlơi či ngă ta dŏ ayŏng. Tui anai mơ̆ng anai kâo thâo ih kâo pah pah ih anŭn kâo dŏ plơi kâo ƀu thâo ih. Yua kơ kâo ƀu thâo ih. Samơ̆ kâo ƀuh Ơi Adai ƀu reh kâo, kâo dŏ pơ Thái anŭn kâo thâo ih. Ih dưi mơthưr ayŏng adơi, ih thâo mơthưr sang anŏ ih, ih thâo ƀuh rai ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Thái anai. Gum gôp ngăn lĕ đa, ih ƀuh yơh. Biă mă ih ƀu thâo kâo, yua kơ ta bưp kơ lĕ tơnap jing ta sa ayŏng, sa adơi, sa amĭ, sa ama anai yơh. Anai sa tơlơi yôm phăn. Abih bang bruă kâo ƀuh tui anŭn tui kâo thâo. Pơ ană tring ta bơni mơ̆, bơni găt, bơni yua dah hiư̆m pă lĕ pô anai mơ̆ ñu ƀu hmâo thâo ta, hiư̆m pă ñu djru ta. Tăp năng djru mơ̆ng tơlơi hiăp anai, tăp năng djru mơ̆ng tơlơi dram gơnam anai, anai yơh. Anŭn tơlơi anŭn arăng thâo, ih thâo arăng thâo mơ̆n. Tơlơi anŭn ta ƀuh đa dong anŭn. Yua dah ta ƀuh ayŏng adơi tơlơi krŭ ta ƀu djơ̆ phrâo anai, met wa khŏm dŏ mă thŭn 75 laih. Djai lu laih. Kơnap lu laih ayŏng ah. Mi nao ta ngă hlŭn Mi mơ̆ hŏ. Prăng trŭn hlâo ta ngă hlŭn Prăng mơ̆. Yuan anai dua gưl ngă hlŭn lĕ, ngă rơnŭk Yuan Cộng Hòa. Rơnŭk Yuan Cộng Sản anai dŏng lĕ. Ta djai nanao yơh. Pơ ta ƀu ngă lĕ či ngă kơ ta dŏ. Yua anŭn, tơlơi rom tih, met wa ayŏng adơi ta ƀu. Hmâo lu ayŏng adơi ta pơ ih ñu hil kâo ayŏng ah. Hil kơ kâo hiăp tơ ñu. Ñĕt ñu ih hăng kâo yơh ñu hil. Ƀing hiăp ča ñu lĕ. Biă yơh. Ih ñu hil mă hil ih tơ wa Mi tih. Kâo lĕ ñu hil ƀu dŏ pơ Thái anai. Ñu lĕ hil ta lĕ ƀing ñu ƀu thâo mă bruă ñu lĕ. Bruă ta ƀu brơi pơdah ñu pơdah yơh. Bruă ta brơi ñu thâo ñu brơi ñu thâo yơh. Ñu lĕ anŭn bruă anŭn hiư̆m thâo jing lĕ ñu lĕ. Bruă pơdăp kơ ñu lĕ. Ñu anŭn kâo dŏ ƀuh ñu ayŏng ah. Tơdơi anai, krah anai ta pơhiăp, yua ta ră leh, yua ta pơhiăp, tơ hmua ta thâo pơhiăp, ƀă. Gơñu anŭn, hlơi pô khua mua, hlơi pô hmư̆ anŭn. Ñu hmư̆ ană ƀă, djơ̆ ñu mă, ƀă. Sa ñu lôč. Brơi ñu, ñu đa ñu hmư̆ ñu ƀu ngă ôh. Ƀă. Đa ñu hmư̆ leh, ñu ƀu ngă leh. Tơdah tơnăng đa ñu ƀu čang hmư̆ ôh, anŭn kơ mơ̆n ƀă. Hiư̆m yua thâo thâo kăn lĕ, yua dah ană bruă, tơlơi kruh pơ anăp ƀôdah kruh pơ anăp lĕ, mơ̆n ƀă. Anŭn, ƀơi anŭn, tơdah ƀing ñu mă bruă hiam, ƀôh mă bruă, thâo mă bruă. Kră ƀing Yuan, Yuan djru ană Jrai ƀai ta pơ anăp ƀai. Bơ Mi djru ană Jrai ƀai ta. Bơ Jrai ta dăng ƀing ƀai djru mă hă ană Jrai ƀai ñu mă ta Thái Lan. Anŭn yơh. Kăk ñu hă. Bơ anŭn hă, bơ. Čang rơmang anŭn lah, čang rơmang kơ ñu djru lah. Tơdah ñu ƀu čang hmư̆ ta pơhiăp, ƀôdah ñu hyu ta, ƀôdah hil ta pơhiăp, ƀôdah. Ñu rơgơi yơh, rơgơi pơ kơ ñu yơh, bơ. Djru yơh, pơkăk yơh. Brơi ƀing dŏ Thái Lan dih rai pơ čar Mi yơh, ƀôdah ană pơpă, pơkăk kơ ñu truh yơh. Lĕ, đa pơbrŏng tơ anai, đa pơbrŏng tơ adih. Kơ ñu ră anai ƀu čang mă bruă, ƀu čang ră ta ƀu thâo, ră ta pơhiăp ngơr, ƀôdah anŭn hă ƀôh. Ñu čang pơhiăp ngơr, brơi ñu ngă bruă hiam ƀôh. Anŭn ta ƀuh, pah pah, ta ƀuh lu mơnuih ană ƀôn sang ta, ta lĕ yua hơget lĕ ñu kơƀah, ñu pơmĭn lăng truh pưp tơlơi tơnap tap năng dŏ pơ Mi pơ ih anŭn kâo hmư̆ lui kâo hiăp ta met ta wa kâo đa, wa ayŏng adơi ta mơ̆. Ƀu ih rai pơ Mi kah ih thâo ñu lĕ, ta ƀu dưi pơtô arăng ôh lah ñu lĕ. Ta pơtô arăng, arăng hil kơ ta. Bruă đĭ čar ta ƀu dưi pơtô arăng ôh, ta lĕ čơđai ră anai, čơđai ñu lĕ kơ lĕ ta bruă ih ƀu dưi pơtô mơi ôh, mơi thâo mơi hơdip mơnuih Mi laih ñu lĕ anŭn. Ta thâo pơhiăp ta sa čô tha anŭn ta pơtô kơ ñu anai, ơ dăm. Ơ mô, ơ dra ah. Ta lĕ kơ ñu anŭn, abih bang bruă ră anai ta hlŭn arăng đôč. Dŏ pơ Mi, đóng thuế kơ Mi. Lŏn Mi, sang Mi mơ̆ dŏ. Lŏn ta tơpơngư ta dih, lŏn ta pơmă anŭn. Brơi anŭn ta thâo hluh wĕ kơ bruă lŏn čar, ta djru mơ̆ng tơlơi hiăp, ta năng djru mơ̆ng tơlơi kông ngăn tơlơi hlơi ta hmâo. Ta hmâo prăk mah ta djru mơ̆ng tơlơi pơhiăp lĕ, čuh lŏm, anŭn kơ čuh wă. Anai lĕ huĭ arăng hil mơ̆n tơ anŭn ñu lĕ, kăn khĭn hiăp lơi tơ anŭn soh ñu lĕ. Soh tơlơi phiăn Mi ñu lĕ. Mă, ñu pô hiăp anŭn, ñu kăn thâo krăn lơi, yua dah anŏ hơget Mi pơhiăp anŭn, Mi pơtô. Tơdah Mi ƀu hmâo pơtô, ƀu pơhrăm, Mi ƀu hmâo tơlơi rơgơi. Ơ lah, anŭn yơh. Mi hmâo pơtô, pơhrăm. Lu tơlơi pơhrăm. Laih arăng rơgơi, abih bang rơgơi, abih bang čar mơ̆n ñu rơgơi hloh kơ abih bang čar, dŏ hmâo anŭn ƀôdah. Yua kơ ñu pơtô, blang, pơhrăm, lu, anŭn ƀôdah. Ră tăm ƀu brơi pơhrăm, ƀu thâo lač ră anŭn hiư̆m thâo, ƀôdah, anŭn hă? Anŭn yơh. Anŭn ñu jing ñu pô ƀu thâo, ƀôdah, anŭn hă? Yua anŭn ta ƀuh anŭn, ƀu djơ̆ mơ̆ yơh, abih bang tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn ta mĭn ƀrư̆ ƀrư̆ anŭn jing. Nao hăng tơlơi mơak anŭn wơr abih ñu gŭt tah kiăng pơtlaih kơ ană ƀôn sang ñu kiăng hơdip kơ ñu pô đôč. Yua anŭn ta ñu hiăp tơ anŭn, anŭn kâo ƀuh anŭn ñu kơ. Tơlơi hơdip ană ƀôn sang. Dah, pô anai, yua dah ană mơnuih anai, hlơi pô khăp mă bruă, pô. Mơnuih anai khăp Ơi Adai. Ñu ƀu čang ôh ană Ơi Adai. Mơnuih khăp pơđĭ čar, ñu ƀu čang ană ôh pơđĭ čar. Yơh, yơh. Mơnuih khăp ană mơnuih, ñu ƀu čang ană ôh ană mơnuih. Anŭn hă? Ñu mă bruă, abih bang pran jua ñu, anŭn hă? Anŭn jing mơnuih thâo mă bruă yơh, tơ hmâo anŭn hă, ƀôdah. Tơdah anŭn, hrơi anai khăp rơla, ƀu khăp dah anŭn, hrup mơnuih anŭn, sa ñu khăp biă mă. Ƀing mơnuih ñu tŏ hmâo, ƀing hiăp ngơr đơi, anŭn hă tŏ hmâo. Yua anŭn tơlơi hơdip ta ƀuh anŭn gleh. Ta ƀuh kơ ană ƀôn sang ta tơlơi pơmĭn ñu anŭn tơlơi đĭt đŭt đơi yơh, ñu ta ƀuh kơ tương lai ană ƀiă kơ ñu. Ta ñu dŏ pơ plơi pla dih ñu hmâo soh lŏn, ñu sĭ lŏn. Či ñu pơdjai ană ƀôn sang ñu, pơdjai ană ƀiă ñu lŏn, ñu sĭ lŏn anŭn. Pơ ană ñu tơkeng rĭ anŭn, lŏn ană ñu dŏ, anŭn yơh. Dŏ pơ Mi kar kaĭ mơ̆ dŏ pơ Mi anŭn pơdŏp pĭ pĭ, prŏ ƀu brơi ƀing hơđeh thâo. Pơ čơđai kơ ñu tui hiăp arăng anai dih anŭn, ƀu dưi pơtô gơ̆, ƀu dưi lĕ gơ̆, anŭn tơ gơ̆ soh hiư̆m pă. Jing ñu pơdjai kơ ană ƀiă ñu pô, tơlơi rơgơi ñu pô, tơlơi anŭn ñu ƀu brơi ană ƀiă thâo. Jing djai yua kơ ñu pô, ƀu djai, djai yua kơ arăng ôh anŭn yơh. Ñu ƀu lĕ brơi gơ̆ ôh. Kơ ƀuh anŭn kơ ƀuh. Anŭn, hrup dŏ mơ̆n, hrup ih kâo anŭn ƀuh ta, ta mơnuih ƀu, ta mơnuih pơhiăp, ta ƀu hmâo tơlơi kơhnâo, rơgơi kơhnâo, hrup ƀing ană hlâo ta, ƀuh, ta hmâo. Anŭn yơh. Ñu hmâo ană neh prŏng, lĕ hmâo ană neh dăm, hmâo ană neh dra, tui anŭn dih. Ta jing pơhiăp đôč, ba ană kơ ih dih ƀuh. Hiăp ba anŭn ta krah brơi arăng hmư̆ đôč dah. Biă mă lĕ ƀu kơñăm yơh, dah ñu bruă kơ dih ta ră. Hrup yơh ih ră anŭn mơ̆n. Ană neh kơ ñu anŭn, ƀu hmâo hlơi ôh ta mơ̆ng kơ ană neh, ană bă kơ ñu nao kơ ƀing hơbĭt mơ̆ng kơ ñu ƀuh dah. Anŭn kơ ñu pô anŭn lah. Anŭn hă. Yua kơ ñu pô anŭn soh, anŭn soh hiăp, ƀu thâo hiăp. Kơ ñu ba jơlan, anŭn, hlăm kơ ñu, ană bă ană neh, tăt bă ană neh kơ ñu, brơi ană neh kơ ñu nao, yua kơ ƀing ñu. Anŭn. Jing anŭn, tơdah ană bă, ană kơ ƀing anŭn lĕ, ană kơ ƀing sang adai, pơdah ană kơ ƀing hơdră bruă ti tar. Jing anŭn, tơlơi anŭn, pơyap yơh, yua kơ ta kơ hmâo čar. Jing kơ ñu jing ană sa, ƀuh. Hrup kơ tơlơi kơ ta yua tơlơi juăt ta, yua dah anŭn ƀuh. Anŭn, culture ta, anŭn ƀuh. Culture ta anŭn mơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn, gah mơ̆ng tơlơi tar. Anŭn culture ta. Ta ba abih brơi ană neh ta, lĕ wơ̆t ta pô, lĕ ta pơhrăm. Jing ta thâo ƀuh. Anŭn ƀuh. Anŭn jing thâo mă bruă anai, kơyar, pơ anăp dih. Ƀuh anŭn hă. Tơdah ta hmâo čar leh, anŭn jing yap yat, hơtŏk tơlơi đaŏ yơh, jing hrup tơlơi đaŏ leh, anŭn sang ƀơ̆ng kuai ta dih, anŭn, culture ta, yua dah anŭn ƀuh. Anŭn, tơlơi juăt ta anŭn ƀuh. Anai lăng hmâo čar anŭn ta yap ñu ƀing anŭn yơh jing anŭn culture ta. Anŭn ta khŏm pơhrăm abih bang ană neh ta, anŭn hơdră bruă anŭn, anŭn hă. Anŭn gơñu ƀu ba lan ôh, ƀuh dah, pô ñu hmâo ba lan. Yua yơh. Gơñu hnăk, ƀuh dah, anŭn hă. Yua anŭn tơ anai ta tui ta ƀuh anai yơh, ta ƀuh mơnuih dŏ pơ Mi kar kaĭ, dŏ Việt Nam kar kaĭ. Ñu lĕ lui bĕ bruă anai ta ƀuh anăm prŭng ôh, anăm ngă ôh, ta iâu lĕ Ơi Adai bĕ ñu lĕ. Kơ iâu lĕ Ơi Adai, kơ lĕ ih iâu lĕ Ơi Adai kơ dih hrơi pluh wơ̆t, rơtuh wơ̆t iâu lĕ anŭn. Ih ƀu ngă, ih ƀu tui ôh lah. Tơ kâo pô anai dah kâo hmâo truh pơ Thái kâo dŏ pơ sang kơ iâu lĕ Ơi Adai. Anai ñu kơ truh pơ Thái, truh. Ih khŏm ngă, Yuan pia đức tin và hành động anai yơh. Anŭn lah, tơlơi đaŏ anai lu arăng lợi dụng tơlơi đaŏ, ih ƀuh mơ̆. Tui hơnai ta đaŏ Ơi Adai, iâu lĕ Ơi Adai, iâu lĕ Ơi Adai yơh. Mơ̆ tui ih iâu lĕ Ơi Adai yơh. Ƀu hmâo ih ƀu hmâo, lŏn ih ƀu hmâo, ih tlĕ mơnơ̆ng dram gơnam arăng hiam mơ̆n hă. Ih ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng ôh, lŏn ala ih arăng mă leh. Anai yơh. Leh dơ̆ng ih pô mơ̆ ƀu hmâo sa wă, pran, ih hmâo pran wă, ih mơ̆ thâo kơmpŭ Ơi Adai wă. Pơ ih ƀu hmâo pran, kơ tơlơi pơmĭn ih tŭ wăt anŭn. Tơpul boh trôi ih pla anai hiam mơ̆ng phŭn mơ̆ ñu truh pơ asar dih. Tơlơi đaŏ ta kar kaĭ mơ̆n, ih hiam mơ̆ng asar kơ ñu truh pơ bơngăt dih hiam yơh. Pơ asar ih mơ̆ng ƀu hiam dih kâo anai rơpa hlung anai, ta hmâo sa wă ñu ƀơ̆ng mơ̆. Kiăng kâo iâu lĕ kơ ñu, kâo thâo iâu lĕ kâo kơnơ̆ng pơmĭn mơ̆ hmâo wă soi anai. Kơ ƀuh gơnam arăng čơpĕ gơnam arăng soh anŭn. Mơ̆ ih pĕ gơnam arăng ih soh pơ lĕ anŭn. Anŭn lah. Hiư̆m pă ƀing gơñu anai hlŏng ƀu thâo ƀuh rơđah ôh tơlơi kơ rah hơdip ană mơnuih leh anŭn hơdip Ơi Adai. Anŭn lah. Hiư̆m pă anai kơnang hơnơ̆ng kơ rah tơlơi iâu laĭ đôč hiư̆m, kơ rah anai hơtŏk iâu laĭ anŭn, ta iâu laĭ jing yom biă mă, samơ̆ anai, Ta khŏm ngă lah. Ih ƀu thâo krăn, ih tăng yua, ƀôdah ih ƀu yua. Anŭn hă. Ta đaŏ Ơi Adai hă, ta iâu laĭ, hrơi klăm, yua dah anai, klăm guah ta, hrơi anai iâu laĭ, laĭ iâu laĭ. Ta yap biă ta mơnuih, ta krah, ta dah ta thâo iâu laĭ ƀăng sang anŏ ta, iâu laĭ ƀăng pul ta, rĭm tơlơi iâu laĭ anŭn, ƀuh ta hmâo anŭn mơ̆, rĭm hrơi ta iâu laĭ. Jing Ơi Adai ñu khăp ta, ƀuh. Ñu yap ta mơnuih hiam. Ta ngă hiam ƀăng bruă Ơi Adai. Ƀuh, ta iâu laĭ tơ anai, iâu laĭ tơ adih, ta pơblang tơ anai, pơblang tơ adih, jing ta mă bruă hiam Ơi Adai. Ta ƀu thâo krăn ôh, hơget kơ ñu pơklaih ta, ƀu thâo krăn ôh. Năng ai ta yap yơh, ta ngă hiam đôč, hiam mơ̆ng mơnuih, lĕ hiam Ơi Adai. Krah thâo ta. Kăn dơ̆ng, tơlơi mă bruă dêh čar lĕ, ƀuh, mă bruă dêh čar ñu phara mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, ƀuh. Iâu laĭ anŭn, iâu laĭ anŭn ñu phara yơh, krah bruă dêh čar ta, anŭn bruă ta hmâo ƀơ̆ng yơh, ƀuh. Ta hmâo bruă anŭn, hmâo ƀơ̆ng tăm, ƀuh, anŭn. Anŭn yơh. Ơi Adai anŭn, ih năng dôm thŭn, ră truh ih čai kơ ih mă ƀuh ƀă anŭn, mă ƀuh Ơi Adai lah. Pô yua ngă, anŭn. Ih iâu laĭ dơ̆ng anai, ih krăn, ih ngă hiam, kơ ih ƀuh, tơl ih čai kơ ih ƀuh. Dơ̆ng ih ka čai, ih ka ƀuh, ih ƀu čang mă bruă dêh čar, ih hlŏng čai mă hrŏm anŭn mơtam, Ơi Adai tơpah anŭn mơtam. Anŭn yơh. Yua dah kâo ƀuh mơnuih ta ñu lợi dụng tơlơi đaŏ anai lĕ yơh. Lĕ anŭn kâo đaŏ Ơi Adai yơh. Anŭn kâo lĕ tơlơi đaŏ, ñu ngă tơlơi đaŏ. Yua dah hră Yakơ ñu čih mơ̆n. Črăn 2, lăn 4. Đaŏ khŏm hmâo bruă mă. Ih sa đaŏ ih hmâo bruă mă, ƀu ih hmâo tơlơi hơdip ôh lah. Ih đaŏ lăng wă. Lŏn ih ƀu hmâo anai. Hmua pơdai ih ƀu hmâo anai, ih kơ đaŏ yơh ih lĕ. Ih hơdip mă. Anŭn tơlơi đaŏ lĕ ñu khŏm hmâo bruă mă. Hmâo tŭ ñu sa čô đaŏ hŏ. Sa čô ñu lĕ ih kâo đaŏ, kâo ƀu kiăng pơdah bruă ngă, hmâo tŭ ñu ƀu kiăng bruă, ñu ƀuh arăng rơbuh ƀơi lŏn, ñu iâu lĕ hĭ anai ñu pô dih thâo rơgŭ, rŭ mơ̆n anai. Thâo rơgŭ, ñu khŏm nao rŭ ƀơi tơngan. Anŭn kơ pô dih thâo. Wơ̆t iâu lĕ, wơ̆t nao rŭ. Anŭn kơ, anai lĕ kơ iâu lĕ kơ lŏm ban yơh, iâu lĕ kơ lŏm mang yơh lĕ lĕ. Pô thâo pô anŭn djru, ñu thâo, Ơi Adai thâo djru. Anai kâo dŏ pơ Thái, anai kâo tơnap lu, kâo tơnap ƀu yơh. Tơdah kâo ƀu iâu lĕ ôh, tơdah kâo ƀu kơnang Ơi Adai, kâo kơ krư̆ mang yơh, iâu lĕ kâo ƀu mă bruă ôh. Kâo ƀu thâo, kâo ƀu hiăp hăng ih lĕ mơ̆n. Anai ñu, kâo hmâo mơ̆ tơlơi hơdip, ƀu hmâo ôh. Kâo wơ̆t iâu lĕ, Ơi Adai pŏk pơanăn sui am tui ih khua Thái ôh, Thái iâu kâo mă bruă. Ơi Adai brơi lăm yun anai anŭn. Laih tơ kâo pô dih, kâo pô anai. Ơi Adai ñu djru, pŏk pơanăn sui pô dih, pô anai thâo djru tah ƀuăt breh anai. Sa rơbañ anai, sa rơngot anai. Anŭn mă ta iâu lĕ ta rơkâo mơ̆n, ta hiăp ƀơi gơ̆ kơ thâo. Pơ ta lĕ iâu lĕ ta krư̆ mang yơh, kơ lŏm ban yơh, anŭn kiăng arăng djru, laih anai djru ta. Ih khŏm hmâo bruă mă mơ̆n, tơ anŭn kâo pơtô kơ ană ƀôn sang ta kiăng ñu ƀuh. Tơ anŭn lah. Tơ anŭn kâo thâo tơlơi đaŏ anŭn yơh, kâo thâo mă hră Yakơ ñu pơtă tơ anŭn lah. Đức tin và hành động. Tơ anŭn. Ta đức tin ñu lĕ anŭn tơlơi đaŏ ƀu hmâo bruă ngă tơlơi đaŏ djai. Anŭn yơh. Tơlơi đaŏ hmâo bruă mă kah. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ anŭn ƀu djơ̆ ôh tơlơi đaŏ pơkah anai rơkâo. Tơlơi đaŏ ñu khŏm hmâo gum gôp. Hmâo tơlơi khăp. Ta kơƀah mă tơlơi mơnơ̆ng mơ̆ng huă, tơlơi ruă ruê, čuh lŏm kơ ană ƀôn sang ta anai. Čuh lŏm kơ ană triu ta anai, čuh lŏm sang anŏ, mơnuih sa ta kơjăp sang anŏ ta hlâo. Anai thâo khăp mơnuih iâu kah. Đa lu ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi pơ ih anai, ñu lĕ kâo anai yơh. Mơi ƀing krŭ mơ̆n ah, adơi ah. Mơi ƀu thâo iâu ană bơnai ôh ñu lĕ. Kâo lĕ sĭ ih hiăp ană miet mơ̆n, wa. Ană bơnai ih dua čô đôč kâo lĕ. Samơ̆ ih lĕ lĕ krŭ ƀôn sang ñu prŏng lah. Ih lĕ anŭn ƀu kiăng khăp ană ƀu lui ană biă ană bơnai. Ih krŭ lĕ khŏm khâo sang anŏ ih hlâo. Ih khăp sang anŏ ih kah ih dŏ khăp anŏ dêh čar, dêh čar ñu prŏng kâo lĕ. Ta đaŏ Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Ta đaŏ Ơi Adai lĕ. Ta khăp ayŏng adơi ring gah hlâo. Anŭn kah ta ƀuh Ơi Adai. Pơ ih lĕ kâo khăp Ơi Adai đôč, ƀu khăp ring gah ayŏng adơi ta iâu gah ƀơi anăp amĭ ama ta lĕ. Ƀu hiư̆m ta thâo khăp Ơi Adai. Ơi Adai ta thâo ƀuh Ơi Adai anai yơh. Ih lĕ khăp thâo ƀuh Ơi Adai anai, ih khăp djơ̆ ôh, ih khăp mơ̆ng hlâo, ih khăp ană mơnuih hlâo. Anai ih khăp Ơi Adai yơh. Hơi, Ơi Adai pơtô ta lah. Kâo ƀuh anŭn, kâo ƀuh anŭn. Yơh, tơ anŭn yơh. Tơlơi găl anŭn yơh. Anŭn djơ̆ djơ̆ yơh, anŭn yơh dah, anŭn, tơdah anŭn, gơñu hmư̆ ană mĭn ƀơ, ih, ră ruai.